Closely guarded plants in New Mexico, Tennessee, and the state of Washington continued their work. Atomic bomb. Hola amiguitos de YouTube, pues en esta ocasión les voy a enseñar a hacer una fogata para ambientes húmedos. No viene internet y esta vez probaremos si realmente funciona. Lo que necesitamos es un tronco un poco grueso, algunas hojas secas y también algunos palitos como estos. Lo primero que tenemos que hacer para esta fogata es partir el tronco en una X, así. Después de que lo hayamos partido, les enseñaré qué procede a hacer. Así que en un momento les enseño cómo se parte esto. Yo creo, como ya verán, tiene una ruptura aquí, entonces meteré este cuchillo y lo partiré a la mitad y después los volveré a unir y los volveré a partir en una X, como ya les había dicho, para ver si realmente funciona este método de fogata. Bien, ya tenemos nuestros palitos. No tiene que quedar exactamente así como equitativo, que quede así en 4 partes. Después, con un alambre o con un lazo los vamos a volver a unir, pero tratando de dejar un huequito. Para eso vamos a necesitar un pequeño palito como este, y igual los vamos a colocar en cruz. Por ejemplo, este lo vamos a poner en medio y vamos a poner otro así, y en un momento les enseño cómo queda. Ok, ya una vez que lo tenemos quedará algo así. Como ven, los palitos están ahí atravesados, lo puse con un alambre unido. Y bueno, ahora se preguntarán posteriormente qué va. Bueno, teóricamente la fogata va a estar aquí arriba y esto va a servir de soporte. Esto lo pueden poner en la tierra, aunque esté mojada, la pueden enterrar así. Lo bucho obviamente para que la humedad no suba tanto, y el fuego se va a concentrar en esta área de aquí. Bueno, ahora después de esto, ¿qué deberíamos poner? Primero, hojas secas, algo que se pueda quemar rápidamente. Lo vamos a colocar ahí en medio y ya con los cerillos vamos a proceder a quemar. Cuando ya tengamos el fuego, ya vamos a empezar a colocar de estas ramitas y en un momento verán cómo va quedando. Bueno, ahora que ya tenemos esto así, le puse cartón porque los otros intentos al parecer no son tan efectivos, así que ahora hay que tratar de prenderlo desde la base. Y cuando calientes, ya sea en la montaña, en el bosque, en donde ustedes vayan a acampar, y no morir de frío en estas circunstancias. Y como ven, todo el fuego se mantiene en la parte de arriba. De esta manera evitamos que la humedad pueda afectar nuestra fogata. Ya que está más o menos caliente, así prendida, ya es tiempo de ir incorporando palitos un poco más gruesos. No se preocupen si se apaga, con soplarle ayuda a avivar el fuego. Como ven,
Le recomiendo usar madera de pino, esto ayuda siempre. Como el pino tiene resina, aunque esté un poco húmeda, es bueno para que se prenda esta. Bueno, como pueden ver, pues ya prendió bien la fogata. Como ven, ya está quemando los palitos. Y pues así queda nuestra fogata a prueba de ambientes húmedos. Al parecer, lo que vi en YouTube, pues sí funcionó. Ya solamente hay que ir alimentando el fuego dependiendo de cuánto tiempo queramos que esté pues prendida la fogata. Y ya vamos colocando palitos. Espero que les haya gustado este video. Ya sé que en este canal no he subido muchos porque, bueno, como sabrán, no soy muy constante, pero espero que les haya gustado. No olviden suscribirse, darle manita al like, activar la campanita para que les lleguen notificaciones cada vez que suba videos, y nos vemos en la próxima.